Kali ini saya dengan Konesmen Carlos. Oh. Saudara, ya, hari ini saya dengan Kones Next Carlos. Oh, belum dilap, belum dilap ini. Oh, sorry. Kones Next Carlos. Belum dilap, belum dilap. Oh, sorry. Halo, basudara. Ya, hari ini saya lagi bersama-sama dengan salah satu food blogger Indonesia. Wow. Ko Next Carlos. Ya. Tanjung Pun. Oh, bukan. Oh, bukan. Ya. Oke, basudara, Ko jadi semangat untuk teman-teman konten kreator di Ambon. Oke. Kalau salam di Ambon, Ko, tabea. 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 Satu, dua, tiga. Tabea. Oke, terima kasih, Ko. Dah. Ya. Ini 2 jam. Ulang-ulang. Ikan kuah, ikan kuah. Kelapa isi, pare. Papaya, papaya, mangga, apa, belimbing, papinyo, papinyo, batata, kadondong. Itu oma ada biking kadondong. Tomi-tomi ni, tomi-tomi. Basudara yang di luar Ambon, nah ini katong pung rujak andalan, rujak Natsepa. Oma Ci yang buat. Ini ada, ya. Yang biking istimewa tu apa, Oma, dari rujak Natsepa ni? Beda deng yang lain tu apa? Ya. Dia pung bumbu apa yang biking beda? Semua sama, tapi dia punya rasa saja yang beda. Beda, e? Ya. Itu dari tangang lai to, Oma, e? Ya. Campeones, olé, olé, olé. Campeones, campeones, olé, olé, olé. Dondes ra, Coach Justin. Coach Justin, dondes ra. Campeones, campeones. kawan. Gerak! Gerak! Maju! Jalan! Bandera Kabasaran Kota Ambon maso dalam Lapangan Pareangan yang dapa kawal dari pasukan Cakaleri. Kasi serahkan bandera Kabasaran Kota Ambon. Hari Kejadian Kota Ambon. Laporan selesai. Bubar akang. Bubar akang. Oke. Demi Tuhan saya bersumpah. Demi Tuhan saya bersumpah. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan memenuhi kewajiban saya. Akan memenuhi kewajiban saya. Selaku Kepala Pemerintah Negeri Urimessing. Selaku Kepala Pemerintah Negeri Urimessing.